On va conclure ce premier volet et après on s'embarque dans le deuxième volet, deuxième segment sur Vox Poésie Musique. Je vais en profiter pour vous souhaiter une bonne année là, qui s'en vient, là, 2018, ça va être quelque chose, croyez-moi. Et avec vous tous, on va continuer, on va s'embarquer en 2018 dans la 18e année. Alors on continue et on y va maintenant, cette fois-ci en poésie avec Sylvie Côté. On l'écoute toujours. Sur Vox Poésie Musique, soirée d'été, un vieil versus Dantin, un combat de boxe quoi. Allô? Allô? Je suis contente d'être ici, j'en reviens même pas d'être ici. Non, mais c'est parfait, c'est relax, c'est smooth. Oui, Ben j'ai oui, l'air j'adore. énervée. Ben non. Ah, OK. Non, je suis contente d'être ici, parce que j'avais très froid là-bas. C'est rare que j'ai hâte de lire. OK. Alors, en premier, je vais vous lire 2 poèmes d'Émile Nelligan. Alors, évidemment, c'est pas Party Time, là, c'est le soulier de la morte. Ce frêle soulier gris et or, aux boucles de soie embaumées, tel un mystérieux camé entre mes mains, ce soir, il dort. Tout à l'heure, je le trouvais gisant au fond d'une commode. Petit soulier d'ancienne mode, soulier du souvenir, Ave. Depuis qu'elle s'en est allée mener aux marches de Chopin, dormir pour jamais sous ce pin dans la froide et funèbre allée. Je suis restée toute l'année, broyée sous un fardeau de fer, à vivre ainsi qu'en un enfer, comme une pauvre âme damnée. Et maintenant, cœur plein de noir, cette vigile de décembre, je le trouve au fond de ma chambre, soulier que son pied laissa choir. Celui-là seul me fut laissé, l'autre est sans doute chez les anges. Et moi je cours pieds nus les fanges, mon âme est un soulier percé. Bravo. Vieille armoire de toujours Émile Nelligan, c'est pas mon copain, Émile. Vieille armoire, d'or fouillis vénéré de vieilles porcelaines, froide comme des yeux de mort, tout clos, tout froid, service du Japon qui disent l'autrefois de mains riches pas et de belles châtelaines. Ton bois a des odeurs moites d'ancienne laine, parfum de choses d'or aux fragiles et froids. Tes tasses ont causé sur des lèvres de roi, de leur hébé, de leur image peinte, pleine. De pastels lumineux, de vieux jardins fleuris, arabesques, où le ciel avait de bleu souris. Reliquaires d'antan, ô grande, ô sombre armoire. Hier, quand j'entrouvris tes portes de bois blond, je crus y voir passer la spectrale mémoire de couples indistincts menés au réveillon. Il y a un texte que j'ai écrit en 89 et que j'ai jamais lu et je m'en suis toujours voulu. Et c'est en hommage aux événements malheureux qui sont arrivés à l'école polytechnique. 14 jeunes femmes assassinées. J'ai mal à l'âme, quelque part entre le 6 et le 7 décembre 89. Le sang a coulé, des espoirs sont mortes, du sang perdu, du sang s'étend jusqu'à nos corps vivants. Alors, ma sœur, ne crois pas toujours que je crois ce que je dis. Le rire sur le lieu des cris, jaune comme soleil couchant, attend la levée des corps envahis de rouge. Le sang perdu des autres sur les bras, nous savons maintenant que même si notre destin n'est pas uniquement entre nos mains, que même si nous pouvons être tirés en plein vol, nous devrons encore plus fort voler de nos propres ailes les traces de nos rêves, plus fortes que la mort.
c'est comme une partie 2 de ça. Dans nos nuits brillent les frères de nos fièvres, les frères de nos lèvres sur nos corps malheureux. Ils sont là comme un baume, les bras ouverts. Déjà amoureux de ce que nous voulons faire, ils prennent le chemin de nos joies, nos misères. Ils ont pris le parti de ne jamais nous barrer l'horizon, de ne jamais se moquer de ce que nous voulons devenir. Avec ceux-là, nous pouvons encore croire qu'un jour, nous pourrons croquer les fruits de nos rêves. Poème d'hiver. Janvier dans les murs, lenteur des jours, nuit des murmures, noir et blanc des fenêtres. Des bourgeons dorment, se relâchent aujourd'hui. Et les nuits seules à terre, les autres à bord du sommeil. Je respire le parfum des rêves. Des visions tranquilles caressent ma vigilance et les repères me semblent plus visibles. Les murs, le plancher, le plafond, la rivière gelée ne me font plus oublier la mer. Et je plonge, penchée sur mes cahiers, janvier. Je ne vais pas vous réchauffer avec ça. Bonne lecture. Merci. La poésie, ça réchauffe. Oui. L'hiver épuise les provisions. Il faut fendre le bois, remplir la mangeoire pour les oiseaux, contre le froid, grisaille au cœur. Traîner son corps dans la neige, le poids de la routine et de la production. Les dormants de février, les semences de mars, les mains gelées, les yeux cernés, par l'inquiétude et la menace de manquer de tout et de rien, et de temps pour prendre la route, et de temps pour retrouver les traces de nos pas dans la neige, et pour enfin savoir pourquoi nous avons tant cherché. Je vais terminer avec celui-ci. J'en ai beaucoup des bons, là, mais là, je ne peux pas tout lire. Non, non. Il faut bien s'auto-rire de nous. Des fois, je ne sais plus rien. Le silence de l'enfant suggère d'attendre la vie des temps. Je dors dans les tempêtes muettes. Je renonce à forcer ta porte. Un jour, tu viendras, comme si rien ne nous avait séparés. Tu diras les mots qui réparent les temps brisés. J'aurai le regard brillant d'une mère qui voit son enfant pour la première fois. Merci. Toi, Sylvie Côté, merci beaucoup. Non, ben non. Très belle lecture. Merci beaucoup.